jala asahamu akan porsiai dapotan hangoluan marhite-hite guarna ido ianggo sahakna. Tuhita saluhuna damang dainang na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Mauldo paulakon kepercayaan ni dongan naung sanga kecewa di hita. Buiro gudang namasa akan nama besi songoni susah sahala manang tuaka na asing. Jala judoro hatta molo soporse dongan dihita nang dihata nang tapasahat. Siala takas doa manginang toho manang sotoho pena didok nidongan di zaman nuaing ikonadong do pembuktian. Ikonadong do data. Apalagi na jot digembar-gembor di zaman nuaing big data ninna. Semakin lengkap data maka semakin valid aka namasai bui songon pembuktian manang gabe kebenaran. Nah, molo tapayutihu hatani debatan asahat tu tadi bagasa tikyon suang songoni ma namasa di barita na pinasaha na tuita di parpunguata di maduk uniarion barita taringo tu haheon ni kebangkitan ni Tuhata Yesus Kristus molo tapa masuk kau di zaman waing mungkira dang bui sahat masuki tuaka pikirata dang tuaka utuk-utuk dia kajol mana pistar dia kajol mana tibuak kapar binotowanna siala ala ido pakoron niaka hamajuan. Ala ido dampak niaka pengetahuan natibo diaka hajol mau nang di portivion. Dang tarbayak kosong dia bentuk ni kebangkitan ni jol manang mate gabe mula mangolung se marhosa nang soni mula ulaun. Nah, amang inang nak kita saluh nakadongan di ayat 25 takas do di pabotoho do di hati dakko tuhita nama dok nunga huidahami Tuhani ninna. Sura molo di pasaha to jala di pamasa tu tonga toni parngulut dan waingon. Tu namar lapatan maon. Dang sada keragua be molo tahatai taringot tu kebangkitan manang haheoni Yesusi. Jala dada hola sebatas sada cerita sabing. Dakkola sada turi-turian. Dakkola sada tudos-tudos. Memang sada kenyataan dan waingon. Dingolu mata haporsiota. Jala ido na dihanguluhon akasisian na asing ni si Thomas ni na diturpukon. Na buido amang inang. Dang apala buido sude haporsion ni jolmai. Jala dang bui tapak sahon. Asa bui sarupa partubuni haporsiota manang parbui ini haporsiota dohot tuaka donga tanah asing nang sahuria pehita manang narap sepelayana pehita marasing-asing do pertumbuhan ni iman ni sasahalaki mangihuton aka situasi dohot pengalaman-pengalaman na niadopan na dinguluna. Memang saya marnalaba do pertubuh ni haporsiao ni sasahalaki songon namasa di sisi Thomas sahalak sian ni Yesus. Ati naung di BG barita haheheon manang kebangkitan ni Tuhan Yesus Kristus. Mungkin wajar kita melihat amang inang pola soporsea do ibana. Dang olo ibana maukap haporsiona nang rohanai mamereng naung hehe Yesus Kristus. Ati naung gudang di BG aka barita siap barita na asing sian aka dongan na sadiri pe tong do hicu rohana hatinya tetap tertutup dia tidak mau pusing dengan apa kesaksian yang disampaikan oleh sahabat-sahabatnya murid-murid Kristus yang lain. Pola do didok daya 25 na sotupa prosea ahu molo so jolo so huida tangan nai molo so hujama bogas nilabang nani jari-jari nai. Amang inang, bogas nilabang na di jari-jari ni Yesusi, idope bentuk haporsiaon ni si Thomas.
Jari-jari ni Yesus nasak mudari laos disi adong bogas ni labangi atar disi dope liak ni pangatusion ni si Thomas taringot tu Yesus nang rap dohot nasida diaka sude pakko basionna jala syarat mutlak deina dituntut si Thomas asa olo wiwana porsia di Yesus suang songoni do nak kita olo do jot kita mabai syarat laho asa porsia di Yesus. Olo do hita madabu tu aka pikirata nama dok, aku akan percaya kepada Yesus, aku akan mau melayani Yesus jika Yesus memberkati hidupku dulu. Jika Yesus menyembuhkan aku dari sakit penyakit, jika Yesus mengabulkan segala doa-doaku dan aka bukti na asing. Nah, molo tapayuti huto namang inang tentu syarat mutlak na ditawarhon ni si Thomason bentuk sada kesombongan doon. Bentuk tanda skeptis manang bentuk sada kebodohan manang hawotoon kekerdilan imannya yang menunjukkan bahwa dia tidak sempurna dan tidak lengkap mengenal Yesus sekalipun dia sudah lama bersama-sama dengan Yesus dalam pelayanan-pelayanan dan bahkan sekalipun Thomas dan Yesus sudah berjibaku dalam berinteraksi dengan pelayanan. Nah, ternyata abang inang sianomma boy tarang kupon manang tabay sada pangaripunan nama dok taludo parbinegia dibain parnidaan. Taludo aka kesaksian binain ni aka bukti. Manang songo dia be aka kesaksian na bineginai holar rosa ada bukti na boy di ida si malolong har masudi aka nabi negi jala ido na didokna di ayat 26 alai rodo Yesus pataridaho dirina tuaka sisian nai marhiti hata nama dok dame ma dihamunin odo na boy padimudimu torohata odo na boy pamalu porroha manang aka kekecewaan diaka saluhu na parrohau ni hajol maut tamang ina. Dame madihamu hatana do na pinasahan na. Dangarong jupang siya na asing. Jala hatani debata na go huasoido na tuk mangaleho dame di nguluta di sude aka tuntutan di hajol maut di ngulu di portibion. Boido loja jolmai, boido gale mental ni jolmai, ala sai diojar sai ditekatorus, diaka panosa niaka, sudi, na menuntut hita asa songo jolma yang bisa membuktikan diri kita siapa. Nah boy membuktikan buado par karejuata, nah boy membuktikan buado dampak tak, bagaimana kehadiran kita. Apakah bisa dibuktikan dengan semua kemampuan-kemampuannya? Olah sobui dapok ta manang sobui jupang ta songon tuntutan ni aka portibio nang di zamanon dang boy ta buktiho dirita dang boy ta buktiho kemampuata dang boy ta buktiho sudi aka hajagotei pitor magoma guarta sian peredaran ala ido situasi na menuntut alai tuaka nasi songonido ro tuhata Yesus Kristus songon nabi naina tu si Thomas amangina. Jadi dang pola muruhata si Thomas ate molo tumpe soporsea ibana. Dang pola muruhata dirita molo tumpe dang boy tercapai sude akan apinangidoni portibion manang sude akan apinangidoni akadongatai di hobar sesuai dengan tuntutan na asa tabuktihon. Ala dang iko sude si bukti honoton. Ala dang iko sude apala iko si patudu honoton. Boido mangolu sasahala siya na binegena. Jala ido na tarida di trupukod di ayat 20 nomon. Rodo hatani debata mangaleho dame. Jala hata na pinaputi na dipatubegihon neido. Na suksuk mangguhi rohani akasisian asa sonang pakilalannya kasisian nai asa sonang pakilalat tato ngamanginang
ala hatanaido na pinasahan ni Jesus laho palaohon doho mangupat sude nasa ganggu ni roha na adong dinguluta hajol maunon. Hatanaido na pinasahan ni Jesus tuhita nang tuak ka nasida na totong miat di bagasan aka holso aka biar aka ganggu ni roha dot aka nama bayar roha tayo say ganggu marang say tahutan terus menghadapi sude aka tuntutan ni zaman nang aka namanguluon. Hatanaido na mga leodami di roha di hita. Nang na mga leodami di pikiran nang diton mga dopi sude aka. Sude hamaolon ningulut taon. Ato nga manginang, molo hola siat debatado, tar jupak kosa, manang boy jupang ta, boy dapot ta damai, ta dapot tomba, Jesus tuhatay. Unang say hola Jesus be na say madapotok kita, so Jesus na madapotok si Thomas. Unang say raja turus rohat taon. Unang say nangay turus di paraja hita. Hape so taboto so dia lao parajahon. Jesus naung majupangi do naung madapotok kita. Gabi hira raja mas si Thomas. Olan iba nama satu-satunya sisian ni Jesus na ikon si topoton ni Yesus si sian aka sisian na asing. Nah, amang inang di ayat 20 itu di dok Jesus ma buat tu so jari-jari mi jala ida ma tangaku ninna. Nah, tutu molo di dok buat di son jari-jari mi namar lapatan mai amang inang sabar do Jesus marpangaju do Jesus dielek Jesus do si Thomas jala dang pola diuhumi Jesus si Thomas ala soprosea ibana tu ibana dianju Jesus do si Thomas soni nak kita di bagasatikyon badang pitor gabe juk rohani Jesus tu si Thomas sai didapot do nange do jala labo do suara ni Jesus manogu-nogu si Thomas dang pitor disonggahi dang pitor belga suara ni Jesus ho na soprosea ninna botul maho si Thomas dang soni dilehon Jesus do sude akan narikot tu si Thomas asa patuduho dirina bohi pajupang asa porsea si Thomas tu Jesus tu hatai amana tadi manginang parbu ini parjupangani dibereng ma jala di tadi tidak ko matuhita di manuguton nama dok gabe porsea ma si Thomas dung dibereng Jesus do Tuhani sadiri ido bahe di dok si Thomas matu Jesus ale Tuhaku jala debataku ninna saya dapat dangion nasa lelengot terborot nasa lelengon maol haruar siar rohani si Thomas nuai ngamanginang usai masude dituhap pom masude jala dang tarhicu be rohana dang arong beda boy mangabati rohani si Thomas dang arong be na boy mangabati roha pikiran ni si Thomas ala nunga di ida haporsionna ma Jesus tuhaki naung mate di hau binar silang naung ditanom alai dung diari patuluhon hehe maibana siya nakana mate jala imana di ida na manginang inilah yang menguatkan imannya Thomas yang tidak percaya menjadi orang yang percaya dengan bulat hati sehingga dia adalah satu-satunya murid Kristus dari ke-12 murid yang lainnya dari antara murid-murid yang lainnya yang harus dengan imannya yang bulat, dengan pengenalannya yang lengkap dan sempurna, dengan perjumpaannya dengan Yesus yang menghasilkan buah kesaksian pekabaran Injil sampai ke Armenia, Turki Selatan, sampai juga ke Partia, wilayah Irak dan Iran, dan bahkan sampai ke India Selatan, dan harus juga mati di sana di Mailopore, Madras demi Injil Kristus sekalipun nyawanya menjadi taruhannya. Alani parjupanganna, parbuini haporsionna. Yesus Kristus naung ni ida si malolongna, dohot naung ni ida roha porsionna. Nah, amang inang, di dok matuhita atik pe songon na labat
ha porsion ni si Thomas. Alai dung porsia si Thomas di Yesus ma di ayat 20 siai. Martua ma akan porsia ati pe so di ida. Berbahagialah mereka yang tidak melihat namun percaya. Oma jaminan nani lehon ni debata tu hita. Oma na iko si jalota hatuau na manginang. Oma berkat jala oma pasu-pasu si jaloon molo tongok kita manotong di bagasan haporsiauta di Yesus ati pe naunggudak kita terjebak di angka-angka, di bukti-bukti, di angka kenyataan-kenyataan menuntut ikut songonodo ala odo sesuai itu logika berpikir manusia. Ninna portibion alai martua ma akan aporsea ati pe so lengkap datana martua pe akan aporsea ati pe so terbukti dope sebab iman tidak harus dibuktikan dengan bukti. Dan inilah yang menguatkan iman kita bahwa tujuan perkataan yang disampaikan oleh Yesus dalam perikop firman ini seluruhnya adalah untuk menguatkan iman setiap orang bahwa Yesus adalah Mesias, anak Allah dan setiap orang boleh percaya kepada Dia dan mereka yang percaya kepada Yesus akan menerima kehidupan. Songon inti di sude aka surat ni buku Yohanes ala rikodo hangoluani ido na di parleho debata tu hita nueng jala ido na di patuduh Yesus tu hita nueng sebab hidup adalah kata kunci kebangkitan dan kemenangan kita orang-orang yang percaya. Kehidupan yang Yesus berikan adalah kebutuhan kita, akan kebutuhan ini, akan kebutuhan situasi kita, juga untuk kebutuhan situasi yang akan datang, dan juga untuk kebutuhan hidup kekal yang Tuhan sediakan bagi kita. Atau ngamanginang, taingok mak, namangarsahi Tuhan, taido hita, molo, soporsea hita di ibana. Keragua-gua tai, idona dipakai simbolis, laho manggugai haporsiauta di Yesus Tuhan tai. Sotung taripu gabeta baneang aka persoalan manang dok ni aka persoalan manang aka sudah pergumulata di nama nguluon molo soporsea hita di Yesus Tuhan tai. Justru sebaliknya doa manginang di dok hamamago dohot panudati do sudah nasa gangguni roha molo dang olo hita porsia di Yesus Tuhan te. Panudati di halongangan nabi na ni Yesus do tuhita molo sai taloas diri tahun dang porsia tuibana. Alani porsia mahita gurang dope huasoni Tuhani jala parhuaso na go duibana. Go dope halongangan nanaing bayanon ni Tuhani dihita ati pe dang ikon si jalo otak songo si Thomas na ikon majalo jari-jari ni Yesus doh bogas ni labangi. Boy do gerang dalan ni Yesus do cara ni Yesus lau patuduh dirina patuduhon halongangan nanaing binain na tuhita doh patuduhon lau mangurupi hita asa tarurupa kita di sudiaka hamaulo di nguluton ai mararga do jala marhuaso do hatanai nanaung di patu bigio tuhita. Ai hata ni Yesus do nuaing jala hata ni Yesus do na ujui jala hata ni Yesus do nanaing rotong. Lao mangalapi hita, doh lao mangalinggomi hita, doh lao makokop hita, asa boy manotong hot hita di hajong-jongota, totong di bagasan haporsiota na hot tu ibana, dang muba-uba, dang say meol-meol, ai hata ni debatado, naung tersurat di Bibel tai songo dalan parjupangat di hita naung marnida hita debatado songon si pangulu hita aidang jolo iko binereng asa porsia hita jaladang jolo ikon di ida asa udukiba di Yesusi sebab iman tidak harus dibuktikan tetapi imanlah yang membuktikan asa tapake mahanasa haporsiao na arong di hita dada lao si bukti honoton alai asa tahilalado mangula do haporsiao tai dihita jala makorho dei laho padimudimuto sudia ka hamaulo di nguluton ido na pinangidona sian haporsiao ta
Ia hapor siautai dang sifat orangon, dang pola iko sifat jojoron. Alai na patorak kodo hapor siauni molo mangulu hita totong di ibana. Iman itu bukan untuk diselidiki, melainkan iman itu adalah untuk dinikmati dan untuk dirasakan kuasanya meskipun belum sepenuhnya kita sempurna. Bagaimana cara Tuhan boleh bekerja untuk menolong kita memahami tentang karyanya bagi seluruh kehidupan kita. Ima manginang nadidok na hahomion. Molo nunga hahomion ni debata na makuling doho na totong madongani hita mangrupi hita manakasi madalani sude aka ketidakpastian manang sude aka keragu-raguan na masa di parngulunon tadok ma hahomion ni do na madok na sodung binege na ni pinggol na sodung di ida ni mata na sodung hehe tu pikiran ni jolma ido di patupa debata di akan maka haolongi natakas maka porsiai ibana asa martua mama nang isena porsia di ibana jala on nama hangolua song di dok dayak 30 sahat rodi ayat 30 sada. Marhite terboko disuruh tuhata dohita saluhu namang inang membukti honi asa terbukti hapor siauta tu ibana maraudopo sude aka pangulauta nang pelayanan nang parange haburjota nang parsaurata narosu totong doh Yesus tuhata si hokopita unang jolo dido botul maho si Thomas asa baru maporsia hita. Sekalipun hidup kita di zaman sekarang ini bisa saja sangat sulit untuk percaya karena perangkap-perangkap kenyataan-kenyataan hidup yang sulit untuk kita tolak. Tetapi firman Tuhan ini mengajak kita, percayalah. Datanglah kepada Yesus seperti Yesus yang datang kepada kita. Tapadau mapangalahon na soporsia di Tuhan ini. Molonunga tadai aka pasu-pasu dohot halongangan nabina ini debata. Jala molonunga di patuk sude akan nariko di ngulu taon marado pun aka parhepengo parabiton parianakon aka usaha nang parkarejua dok sude akan narikot dia akan ata parsita di ngulu taon molonunga di pamalum hita sian akan nasa sahita molonunga sonang pakilalata totong mangalaka di sude akan pardadan di ngulu taon asa unang be sai tajugulo lau mangido aka bukti-bukti na asing siat tuhatai ala terbukti do sota bangido pe totong do diramoti Tuhani hita asa bui tabereng so dia haburjona laho asa marparbue jala bui sikop hapor siota mangito nibana jala tiur hita hobas laho madalani sudiaka dalan naung si hobason ni Tuhani asa si hobasata totong di nguluton jala margogo hita di hapor siota marado posude nasa aka situasi na tadopi di ngulut tahun. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat madito ho ali Tuhan debata. Songo si Thomas do si patahami Tuhan. Apalagi di zaman nuai. Iko niida, iko binereng, iko terbukti, iko go saksi, jala ikon 100% kebenaran na didok ni Portibion. Asa toho songo sada kebenaran ni. Alai sadarion oleh Tuhan di manogo ni arion oleh Tuhan di parpunguan nami di buah-buah hijau na di patupani huriam oleh Tuhan nang marpungu hami nang rapudur hami nang marsaur hami dohoto oleh Tuhan di patu bego ko roha tami oleh Tuhan tuhami di bagasa tikion asa buka roha pikiran nami jala di upatoron asa ganggu sia roha nami oleh Tuhan lau marningot naung hehe oleh Tuhan manaluhon hamatiani ima naung hehe oleh Yesus Kristus Tuhan nami laho pataridaon naung kosong tanomani kubur kosong bukti caramu yang sungguh luar biasa na tung macai gudang dalam mulao patuduho lao manggohi untuk mengisi hati kami agar tetap berpengharapan ala hodo Yesus debata si hokop namarna punaho saluhna di hamatean nang di ngoluan di hodo saluhna Tuhan songi nang di ngulu namion atau ngamang mau lihat ma di do rohanami sai paudu rohanami le Tuhan sai pator rohanami
Unang saya hola nakka na binoto namin oleh Tuhan, nahu pangasaw kami. Unang hola pikiran namin oleh Tuhan, nahu totong husadeho kami disudiaka rencana-rencana yang disudiaka dalam ningulu namin. Sadok dame nasiako male Tuhan nahwari kotok kami marhiti hatami. Imana padimu dimutok kami. Atau ngamang hatami nanang dipatubigi hoko Tuhami. Imana paposorohan nami. Imana gabe jaminat di hami. Jala imale Tuhan lo pokosuan terba bagas di rohanami asa marbungaran hatami Tuhan. Mangguhi sude na saparngulun nami. Laos bui mangurupi hami. Maka hanguluhon haporsion nami di Yesus Kristus si pangulu hami naung mangulu lao pangulu kami. Doho naung pahicatong ulu namion. Atau ngamang debata para siroha sai ho male Tuhan na mamasu-masu hami saluhna nang hatami. So nang mahami le Tuhan manghitok ko. Jala upak mana sa gangguni roha siar roha nami nang ulu nami ganup marsada-sada le Tuhan. Asa tiur hami mangalaka manghitok ko le Tuhan. So nang le Tuhan nasa na terbaik kami mabain asa tarida ha porsion nami urupi mahami Tuhan. Pasu-pasu masudiakan nani di tangan nami. Pasu-pasu maroha nami asa manoto kami di parangi haburjuan. Pataridahon hami dole Tuhan akasih siamu nang pinilimu. Sonang mahami jala hobas mahami totong ringgas radut jala paduk mahami Tuhan. Laho mangulaho saluna marhiti-hiti haporsion nami diho nang marhiti-hiti hanguluan naung nilehom Tuhami. Tuhan saya sama dosa nami. Asa unang gay pangabati sudi na yale Tuhan di sudi aka halongangan dohot di sudi aka pasu-pasu na naing silehonom Tuhami. Mangasahon Yesus Kristus Tuhan si hokok ngulu nami martangia kami diho. Muliate madiho Tuhan. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian bukuede nomor 10 sada ayat sada dohot udukna huhut papungu pelian.
debaya berikutnya. Tatangya ko mapiliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo hararoan ni saluhu silehon-lehon na dingga dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasaha tami ma siya na nilehomi tuhami pilihan nami tuho, sa jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asuhu parasya kami pilihanon pati bulho na rajaumu, di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni seleo-lehomi tuhami, asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong ramadok mahita ditangyang hatopatai alea manami. Alea manami na di Banua Gijang, say binarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomani roham di Banua Tongo songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangun luas siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Aihoron apuna harajaon, dohot hagugoon, rodia sangapod di saleleng ni leleng. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakko Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homadamena tu todim. Amin. Shalom, selamat Paskah madihita saluhna.